Faj na. Ceev faj ua li. Yaj Koob, nce ua li. Yaj Koob, mus dawm ntawd ua li. Tsuag tsuag. Tus phooj ywg, nej twb swb lawm os. Xav hais tias yog leej twg no, yog koj tus ntawm ko xwb los sav? Txiv, yog dab laug Xub tsis tuaj pab ces ntshe peb twb swb lawm. Ua tsaug ntau dab laug Xub. Kuv hais tshab plaws rau koj hais tias kuv yeej tsis ua koj tsaug kiag li. Yeej tsis ua li cas, kuv paub hais tias koj yog ib tug neeg siab me heev. Txiv, txhob sib cav ntawm no tsis zoo saib. Xib hwb Siv Yis, koj tus tub tshaj lij kawg nkaus li, caw los mus nrog peb haus cawv. Ua li. Caw los lawm tom no. Dab laug. Nkauj Cuav, dab laug mus lawm na. Neb tus tub no nws muaj peev xwm kawg nkaus li, lwm hnub yeej yuav tsum yog tus neeg muaj suab nrov npe xwb. Ua tsaug dab laug Xub. Kuv txiv. Kwv Ntaj Neeb, hnub no tsuas yog muaj kev txawv txav lawm xwb. Txhob xav tias kuv tsis muaj qhov muag, zoo li cas los kuv yeej pom tag lawm. Kuv yuav mus thov Hoom Flaib Hoom ua kuv tus xib fwb. A Tshib, wb cia li mus. Txhob rau maj mus. Neeg zoo yeej tsis thaiv kev. Hais li cas? Yuav mus txawv teb chaws no los? Txiv, niam, yog li cas neb tsis khob qhov rooj ntawd neb mam li nkag los? No twb yog kuv lub tsev, kuv lub tsev kuv tseem yuav khob qhov rooj thiab no los? Koj puas paub hais tias los li ntawd yog nyiag nkag los? Yog nyiag dab tsi no? Cas tseem yuav coj neeg tawv dawb txoj cai thiab? Koj txiv, ua siab txias me ntsis puas yuav tau? Neb na, cia li tawm mus. Koj txiv, cia li tawm mus na ha. Niam laus, ua tsis zoo hais lus na los. Yog li ntawd koj yuav mus rau qhov twg no? Koj na, cia li zaum tso. Me ntxhais, koj txiv los kuj tsis yog ib tug neeg uas tsis txawj xav. Txiv yeej paub hais tias koj tsis yeem yuav tus neeg uas koj tsis nyiam. Ntau xyoo los no koj tsis pom Tshiv Yim tus tub, tsis paub hais tias tam sim no xyov nws zoo li cas lawm. Hais txog tej no txiv yeej nkag siab kawg. Txiv, koj nkag siab ces zoo. Tab sis mas kuj yog ib qho nyuaj kawg rau txiv thiab. Txiv twb tau lees txoj kev sib qhaib lawm. Tab sis yog tias txiv cia li lam tau lam mus thim txoj kev qhaib zaum no ces Peb tsev neeg xeem Faj no yuav muab ntsej muag mus cia rau qhov twg? Ntawm kuv tus kheej twb tsis tau lees leej twg kom nej xub lees rau lawv lawm no. Neeg Kis xwb peb twb teem mus sib ntsib lawm. Txog hnub ntawd koj pom Hoom Fej Hoom, yog tias koj nyiam nws ces koj mam li yuav nws, yog hais tias koj tsis nyiam no txiv mam li mus chim kev qheb los tau. Koj xav ua li no puas zoo? Kuv txiv, koj cov lus yog hais tias kuv tus kheej tsis nyiam Hoom Fej Hoom lawm tiag tiag no koj tau yeem thim txoj kev qheb no lawm tiag tiag los? Qhov no, yog lawm los mas, tab sis ntawm txiv yeej cia siab heev li. Yog hais tias koj pom nws lawm koj yeej yuav tsum nyiam nws xwb. Kuv txiv, qhov tseeb tiag ntawd kuv twb pom Hoom Fej Hoom lawm. Tiag los? Koj twb tau pom nws lawm no los? Thov zam txim na, hnub no thaum uas lawv tab tom sib tw ntawd Maiv Liag wb mus nyiag saib wb twb pom tag lawm na. Cas neb yuav maj mus saib ua luaj? Luag tej yeej muab nws hu ua thawj tsov ntxhuav, puas yog koj pom tau hais tias nws yog ib tug neeg zoo nraug thiab muaj tsim heev li? Kuv txiv, niam, yog li ntawd na, kuv pom nws kiag xwb ces kuv twb xav ntuav lawm. Yeej tsis txaus ntseeg kiag li. Txawm nws yuav tsis zoo nraug npaum li koj xav los tab sis nyob li ntawm nws tus kheej yog ib tug neeg uas muaj tsim heev li. Nws yog ib tug neeg ncaj ncees tsis tag li ntawd, ntaub ntawv los txawj, txuj ci los siab, nyob rau lwm qhov mas txiv kuj lav tsis tau thiab, nyob rau ntawm kuam tsaws nws yog ib tug neeg zoo tshaj lawm. Kuv txiv, koj yuam kev loj dhau heev li lawm, los yog hais tias kuv ncaim kuam tsaws mus ntev heev li lawm. Nyob rau kuam tsaws cov txiv neej zoo li no xwb, tseem hais tias yog ib tug neeg zoo thiab no los kuv yuav lees txais nws tsis tau kiag li. Koj tsuas pom nws ib vuag dua xwb, nws tej kev zoo koj yeej tsis paub kiag li. Kuv tus kheej yeej paub zoo hais tias tus neeg zoo yeej tsis yog tim lub ntsej muag zoo xwb, tab sis yeej yuav tsis txawv deb tag npaum li ntawd. Txawm hais tias hais li ntawd tsis tshua zoo mloog, tab sis thaum uas kuv pom nws lawm kuv yeej xav ntuav tiag tiag li hos. Ntshe tsam yog koj saib yuam kev neeg lawm xwb os. Tus uas koj pom ntawd puas yog Hoom Fej Hoom tiag mas los? Thaum uas lawv sib tw ntawd, Pov Cij Lees Lis txawm yog tus tsov ntxhuav txaij ntag los. Tus neeg uas nyob pem taub hau ntawd, nws tsis yog Hoom Fej Hoom es ho yog leej twg no? Yeej yog nws kawg los mas. Zoo li Hoom Fej Hoom koj twb tsis nyiam lawm, koj ho yuav nyiam leej twg? Txiv paub zoo lawm los? Yeej yog hais tias koj xav yuav neeg tawv dawb xwb. Yeej tsis yog li ntawd li os. Yog li koj yuav tsum yuav Hoom Fej Hoom. Txiv, puas tas koj twb tau lees rau kuv lawm ne? Yog hais tias kuv tsis nyiam Hoom Fej Hoom lawm tiag tiag no, koj tau yeem thim kev qheb no los sav? Tam sim no tsis yog li puas tas hais ntawd lawm. Kuv txiv, yog li cas koj yuav tsis ua raws li koj cov lus uas koj tau hais? Li ntawd ho ua li cas no? Kuv yuav tsum mus xwb. Tsis tau, koj yeej yuav tsum mus tsis tau kiag li. Txiv yeej yuav tsis pub koj mus. Koj yuav mus tsis tau. Koj txiv, koj siab txias txias na ha. Ua siab txias txias, tsis txhob ua li koj rau wb tus me ntxhais. Kuv yuav ua siab txias tsis tau lawm. Hais txog Hoom Fej Hoom cov txuj ci nws kuj tsis npaum li cas thiab. Yog mus kawm txuj ci ntawm nws, nkim sij hawm xwb yeej tsis ua cas. Yog kawm ua rau yus cov txuj ci puas tsuaj tag, ntshe nws haj yam yuav yog ib qho nyuaj tshaj. Koj hais li ko nej puav leej yog nws cov neeg los? Yuav ua cas yog? Peb cov neeg hauv tsev kawm Vus Yaav no, cov txuj ci thiab tsev kawm Pov Cuj Lis Nco yeej tsis zoo ib yam kiag li. Yog li ntawd koj ho paub dab tsi? Kuv xav tias koj yeej tsis paub. Tus kwv Ntaj Neeb, kuv ib txwm ua zoo tag npaum li no rau koj, koj hais npaum li koj, yog koj xav quab yuam kom kuv ntaus koj xwb puas yog? Qhov nyiaj no yog qhov nqi uas koj tau tiam kuv. Koj muab kuv saib zoo li cas xwb, koj yuav muaj tsawg tag npaum li no? Tsuas kawg npaum li no xwb, koj yuav yuav los tsis yuav? Wb mus. Txawm yuav cia lawv mus li no los tus ncej puab qab twb yuav txog yus lub qhov ncauj lawm, tseem cia lawv muab choo mus thiab. Nej yuav tsum ua tib zoo soj nws, yuav tsis pub tus neeg uas muaj txiag nplua nuj no plam mus kiag. Tub yawg hlob, wb yuav mus tom Pov Ci Lis los? Txhob rawm maj, wb mus ua tib zoo npaj ua ntej tso. Kuv yuav ua kom Hoom Fej Hoom txais kuv ua thwj tim xwb. Paj Dawb, koj puas ua li cas? Tsis ua li cas. Me tub, me tub a. Kuv txiv, peb yeej nyob ntawm no tsis tau mus ntxiv lawm no ne. Txawm lawv tsis pub peb nyob ntawm no los peb yeej tsis ntshaw nyob thiab. Lub ntuj thiab lub ntiaj teb dav tag npaum no yuav tsum muaj qhov chaw rau peb nyob. Txiv, kuv qhuav qab heev li los. Tub Pov Ham, thov koj ib khob dej haus puas tau? Tsis tas hais tias ib khob dej xwb na, qhov tseeb tiag koj yeej tuaj yeem ua tau ib tug coj nyob rau hauv peb lub tsev kawm. Tsis tas li ntawd tseem yuav tau vaj tsev nyob. Xav tsis txog hais tias koj yuav ruam tag npaum li ko, twb sib tw tsis yeej niag Hoom Fej Hoom ntawd thiab. Koj puas paub hais tias ua rau kuv poob ntsej muag loj npaum li cas? Koj twb puas xeeb yog ib tug thawj coj nyob rau hauv tsev kawm txuj Vus Yaav, xav kom yus yeej tab sis ho siv tej lub tswv yim lim hiam li no. Zoo kawg li qhov uas Hoom Fej Hoom tsis rau mob, qhov uas nws yeej no los yeej tsim nyog lawm. Koj twb swb lawm, cas tseem yuav muaj plhus ua luaj? Yog hais tias nyob rau kev sib tw koj yog tus yeej, koj yuav tsum muaj suab nrov npe xwb. Tab sis yog hais tias koj twb hais tej lus ko tawm los lawm, tsis tas yus thov lwm tus li dej haus, yus kuj mam li mus nrhiav yus xwb los pob. Koj niam, yog ua li cas rau koj lawm? Tub Pov Ham, koj puas kam cia peb nyob li ob peb hnub ntxiv, tos cia nkawd ob niam tub tus mob zoo lawm, peb cov txiv tub mam li mus? Yog hais tias koj ntxov hais li ko xwb ces tau lawm. Koj cov lus puag ta hais tau tsis zoo mloog kiag li, kuv yeej tsis nyiam. Pov Ham! Koj tsis nco qab lawm los hais tias koj tseem yog tus neeg muaj txim? Yog hais tias koj tseem ua txhaum ntxiv thiab, koj yeej yuav tsum ntsib kev phom sij sai sai. Uas yog koj xav kom kuv mus qhia rau tub ceev xwm tuaj ntes koj poj niam me nyuam nrog koj coj mus kaw ua ke no puas yog li ntawd? Koj txiv, kav liam peb cia li mus xwb os. Hoos Fej Hoos, koj twb yog cov neeg nyob hauv tsev kawm Vus Yas, ua cas ho nyob rau ntawm no? Yog yuav piav nws ntev heev. Yog hais tias koj tsis xav li cas thiab no, mus so nyob rau tom kuv tsev los tau. Koj ob niam tub muaj mob lawm, kuv muaj peev xwm kho tau cov neeg uas dam npab dam ceg. Koj ob niam tub tus mob tej zaum kuv yeej yuav kho tau. Koj yog ib tug neeg zoo heev uas koj tseem tsis muab khaws los ua kev chim. Tab sis kuv twb tau ua qhov tsis zoo lawm, yuav tsis muaj ntsej muag mus ntsib koj ntxiv. Kuv tsis xav ua nyob rau leej twg. Yog koj xav li ntawd ces cia koj nyob rau ntawm no, kuv mam li coj nkawd ob niam tub coj mus kho mob. Li no tsis tau. Tsuas yog koj thiaj li xav hais tias koj ua siab kuv lawm xwb, twb tsis yog nkawd ne. Koj tsis txhob txwm koj txoj kev uas kuv yuav pab nkawd. Niam tus me tub, niam tus me tub, niam tus me tub, niam tus me tub. Me tub. Nkawd tus mob hnyav heev li, yog tias tsis muaj tshuaj cawm yeej yuav nyob tsis dhau hmo no. Hais li cas? Tsis txhob nkim sij hawm lawm, kav tsij nrog kuv mus tam sim no. Tam sim no wb mus thov kws kho mob tuaj saib mob xwb, cas koj yuav nqa khoom noj ntau tag npaum li? Koj xav hais tias mus ua si xwb los? Kuv ntshai tsam cov khoom noj txoj kis mob kuv thiaj nqa ntau me ntsis. Ua tau li ko los yeej yog ib qho zoo kawg nkaus lawm. Yog koj ntshai kuv mam li pab npog koj lub qhov ncauj. Kuv tsis kam os. Xib hwb, mas cia rau kuv qhib. Hoos Fej Hoos yog ib tug neeg uas tshaj lij heev nyob rau hauv Paus Cwm Lis, muaj suab nrov npe thoob plaws mus txhua txhia qhov chaw. Muaj hmoo heev uas kev sib tw nyob rau nag hmo, kuv tau pom xib hwb Hoos Fej Hoos cov txuj ci. Xib hwb Hoos Fej Hoos, koj thiaj li yog thawj tus xib fwb uas kuv xaiv tau nyob hauv nruab siab. Cov nyiaj choj ntawm no yog muaj 200 choj kuj, xav hais tias yog thwj tim li khoom plig sib paub. Xyoo no yeej muaj neeg coob heev tuaj thov kuv ua xib fwb, tiam sis tsuas pom koj thiaj li tso ya xwb. Yog lawm, cov kub no ua cas yuav ua tau zoo nkaus li cov tiag li? Yog ua cas cov neeg uas txawj txuaj mas yuav muab nyiaj kub saib tsis khuab qhov muag kiag li lauj? Qhov tseeb tiag tsis tas yuav ua cas li ntawd los tau. Xib fwb Fej Hoos, koj xav tau npaum li cas yeej meem hais los. Tam sim no wb muaj hauj lwm maj thiab, caw neb mus tau. Koj cov txuj ci kuj zoo kawg thiab sav, sib ntsib dua. Tsis tau pom dua ib tug xib fwb uas yuav ua nyuaj tag npaum no. Nws cov txuj ci zoo li cas? Tus yawg hlob, nws cov txuj ci zoo kawg nkaus li. Yog li zoo heev, kuv haj yam yuav tsis tso nws pov tseg kiag li. 200 choj kub diam, tsis txaus ntseeg kiag li. Yog vim li cas ho muaj 50 choj rau kuv xwb? Tab sis Hoom Fej Hoom twb tsis lees txais. Cas yuav muaj tej tug neeg ruam tag npaum no, 200 choj kub los twb tseem tsis yuav. Tab sis yuav tsum tau nrhiav lub tswv yim ua kom Ntaj Neeb tig rov qab los rau hauv peb lub tsev kawm no xwb thiaj tag. Kuv tseem pom Vam Xeeb nyob rau hauv Pov Cw Lees thiab. Hais li cas? Nws mus nyob tom tsev kawm Pov Cw Lees lawm los? Tsis paub thiab, tab sis kuv ntseeg tau tias yog nws. Yog hais tias lawv tseem ntshai ib tug neeg heev lawm thiab ces nyob rau peb tiam neej no, tsis txhob npau suav hais tias yuav tsa tau taub hau ntxiv lawm. Li ntawd ho yuav ua tau li cas? Twb kom koj ntiab Vam Xeeb mus lawm a. Koj hais li cas? Tseem muaj peev xwm hais li ko thiab? Cia li ntog tawm mus. Koj tos tso. Kuv hais tias kom koj ntog hauv av tawm mus lawm. Xib hwb, muaj ib tug neeg xav ntsib koj. Yog leej twg no? Kuv tsis muaj sij hawm ntsib tej neeg dog dig ntawd. Yog ib tug tub ceev xwm nyob tom Xas Toos tuaj, xav tuaj ntsib Vam Xeeb no. Zoo. Tos nws khiav nkaum txog txhia qhov chaw los nws lub txim yeej tsis me kiag, tuaj ib neeg xwb tau ob tug noog, kav tsij caw nws los. Kuv hu ua Hoom Fej Hoom, kuv xav tuaj ntsib txiv hlob Faiv, koj pab mus hais qhia rau nws. Caw nkag los. Nej nyob no tos ib pliag. Tab kaum koj lawm. Xib hwb, tsis ntev tom ntej no xwb ces koj twb yuav yuav rau tus ntxhais lawm ne, tsis paub hais tias hnub no puas yuav tau ntsib nws yom? Tam sim no muaj ob txoj sia tos ntsoov wb mus cawm, tej kawg tsis txhob rawm maj tham txog puas tau. Cas koj yuav hais tau zoo ua luaj li? Yog li ntawd koj tsis xav pom hais tias lawv tus me ntxhais zoo li cas tiag los? Ntshe yog koj xav pom ntau dua lawm. Peb twb teem cia hais tias ob hnub tom ntej no mam tuaj sib ntsib, ntxov lig los yeej yuav pom. Tus muam dej laim los sav? Ncej puab qaib ci los sav? Koj xav sim xib fwb los? Tsis yog, tsis yog. Neb pheej yuav zov rawv ntawm qhov rooj no tsis sa ne los? Ho, he, tsis yog hais tias neb laj ntseg lawm los? Twb yog hais tias yawg hlob tsis pub wb nrog neb tham. Ho, tam sim no kuv nkag siab lawm los? Nws ntshai tsam kuv siv txoj kev zoo nkauj ntxias pw yawg na los? Kuv ntsia tam sim no neb ob leeg sab heev lawm, cia li nkag los lawm hauv tsev no los so ib pliag tso mas los. Tsab ntawv koj twb xa lawm los? Xa lawm, kom lawv xa sai tshaj plaws. Tsis ntev no yeej yuav txog koj tus niam qhuav xwb los mas. Niam laus a, kuv xav lawm hais tias txawm tsab ntawv mus txog koj niam qhuav los yeej pab tsis tau dab tsi thiab. Tam sim no koj twb tawm tsis tau ntawm qhov rooj no mus li, tsis hais yuav mus Hoob Koos li os. Li ntawd los tsuas wb pheej wb txoj hmoo xwb. Xav kom hnub puav saum no muaj txoj hau kev rau wb khiav tawm mus. Niam laus a, qhov tseeb tiag lawm, kuv xav hais tias tej zaum ntshe yog wb yuam kev lawm xwb no. Yuam kev dab tsi mas? Kuv xav txog qhov koj qhia rau kuv hais tias koj txiv hais rau koj tias Hoom Fej Hoom yog ib tug neeg siab dawb siab zoo, tsis tas li ntawd muaj tsim heev li. Yog hais tias tus neeg hnub ib wb pom sib tw nyob rau hnub ntawd yog Hoom Fej Hoom tiag tiag li no, txawm hais tias koj txiv yuav txawj qhuas npaum li cas los yeej tsis tsim nyog qhuas nws npaum li ntawd. Koj hais tias yog wb ntsia yuam kev neeg lawm no los? Koj twb hais rau kuv hais tias tus nyob pem taub hau ces yog Hoom Fej Hoom no ne. Cov neeg uas mus saib lawv ua kev sib tw ntawd los twb hais ib yam nkaus li thiab ne los? Yeej yog li ntawd kawg thiab los mas. Tab sis kuv xav mas zoo li txawv kawg nkaus li, ntshe ho yog muaj kev txawv txav li cas ua rau wb nkag siab yuam kev lawm xwb. Yeej tsis lam yuam kev li. Maiv Liag, los yog hais tias koj yuav tsum nrhiav ib lub tswv yim mus tom Paus Cwj Lis mus ntsib Hoom Fej Hoom. Zoo, zoo heev li os. Mus hab tuaj na. He, muaj neeg nyuam qhuav tuaj los? Hoom Fej Hoom tuaj tab sis nyuam qhuav rov qab lawm. Ha, Hoom Fej Hoom los? Hui. Yog ua cas koj cov ncauj qab zib noj puag tom tsev tuaj txog rau ntawm no los yeej tseem noj tsis tau tas li. Tam sim no kuv twb tsau plab heev lawm, xib hwb, koj pab noj ib lub yom. Yog tsis noj ces txawm txhob noj kiag, yog noj ces noj kom tas. Kav liam los mas, tsis nco qab nug hais tias txiv hlob Faiv mus saib mob qhov twg, xib fwb thiaj li yuav paub npaj. Kuv xav tias lawv tus tub txib yuav tsum paub. Xib fwb mam mus nug, koj nyob no tos. Zoo li cas xwb? Niam laus, niam laus a, Hoom Fej Hoom tuaj ntawm no nyuam qhuav rov qab mus lawm. Cas tuaj sai ua luaj li, mus ntev npaum li cas lawm mas? Kuv xav tias tej zaum wb mus caum kuj yuav pom. Yog li ntawd kav tsij mus caum saib seb. koj saib dab tsi? Xib fwb, zoo nkaus li pas tas muaj hluas nkauj nyiag xauj kuv, kuv hnov qw aj no ntshe kuv zoo nraug heev. Tseem yuav dag xib fwb thiab, kav tsij mus. Xib fwb, kuv tsis tau dag koj na, yeej muaj tiag hos. Kuv twb hais tias yeej tsis yuam kev kiag, niag npua rog ntawd yeej yuav tsum yog Hoom Fej Hoom xwb, Hoom Fej Hoom ces txawm yog niag npua rog ntawd ntag lauj. Yog lawm, nws mas yog ib tug neeg ua tsuav tshaj plaws li. Li koom hniav li no txaus ntshai tshaj plaws. Niam laus, koj yuav tsum tau khiav mus xwb na. Txawm zoo li cas los lawv yog hnub tim ib, wb ob leeg yuav tsum khiav kom tau tawm mus. Ua li os. Nej sawv daws tuaj los? Muaj xwm txheej dab tsi koj thiaj li tuaj txog ntawm peb tsev no xib fwb pom hav? Qhov xwm txheej no tsis cuag tshua txog kuv, kuv tsuas yog ua tus coj kev xwb. Thov qhia rau nej paub, tus no yog tub ceev xwm Tsav Ntxawg, nws ces nyob rau tom lub nroog Xav Toos tuaj. Nyob zoo niam Xwm Yim, no yog tsab ntawv raug cai rau kuv, caw saib tau. Yog li qhov uas koj tuaj ntawm no yog muaj teeb meem dab tsi tiag? Nws tau hnov xov xwm hais tias hauv nej lub tsev kawm no tau zais cov neeg txim, yuav tsum tau cia lawv tshawb xyuas thiaj li yuav paub hais tias nws yog neeg dawb huv tiag. Hauv peb lub tsev kawm no yuav ua li cas muaj neeg txim na? Yog hais tias tsis muaj, cia lawv tshawb los yeej tsis ua li cas. Txhob xav hais tias nej yuav ua li cas rau peb ces nej yuav ua tau no na. Puas yog hais tias nej yeej ntshai lawm nej thiaj li tsis pub tshawb no? Yog hais tias nej yuav tshawb ces kuj tshawb xwb. Peb lub tsev kawm no yeej ncaj ncees thiab dawb huv, tsis muaj qhov uas yuav ua txhaum rau leej twg. Txawm li cas los tus me kwv no nws twb muaj ntaub ntawv ua pov thawj, yog hais tias nws yuav tshawb kuj tso cai rau nws tshawb yeej tsis ua li cas. Tau hnov tias nyob rau Kaum Toos xib hwb Siv Yis yog ib tug uas muaj lub siab loj siab dav, hnov dua yeej tsis cuag li pom dua. Koj txawj qhuas dhau lawm, tsis paub hais tias koj yuav tshawb nrhiav leej twg. Ib tug neeg muaj txiv tua neeg hu ua Vam Xeeb. Hu ua Vam Xeeb no los? Tsis paub dab tsi tsis txhob hais li ko. Twb yog hais tias nag hmo tub Fej Hoom cia lawv los kho mob nyob rau ntawm no lawm koj txiv. Cia li tshawb. Ua li. Puas tas twb tau hnov hais tias thaj chaw ntawm no yog ib thaj chaw dawb huv ncaj ncees no los sav? Nej cov ntawm nej puav leej dag kuv xwb. Yuav li txhom nws. Nej puav leej yog neeg dag xwb. Vam Xeeb, koj tsis txhob tua neeg ntxiv lawm, koj cia li lees kev txhaum xwb. Neb los txog no. Tsis tshua me tub. Koj niam. Koj niam, koj puas ua li cas? Kuv tsis ua li cas. Tus kwv Ntag Neeb, tej uas kuv hais tag los tsis yog dag pom. Lawv lub tsev kawm Pov Cuj Lim no zais neeg txim, peb cov neeg uas kawm txuj no yuav tsum yog ib cov neeg uas muaj kev ncaj ncees. Koj tsis tas yuav kawm ntawm lawv kiag li, cia li los kawm hauv peb lub tsev kawm xwb. Koj tus ntawm koj twb ua rau kuv yuav luag tuag lawm koj tsis paub los? Koj twb tsis tau ua li cas ne. Tsis ua li cas los? Kuv qhia rau koj na, kuv tsis quav ntsej hais tias nws yuav yog ib tug neeg zoo li cas, tsuav nws muaj txuj ci siab ces kuv yeej yuav tsum kawm nws cov txuj ci xwb. Koj nco ntsoov cia na, tsis txhob los cuam tshuam kuv ntxiv, koj puas hnov na? Wb cia li mus tam sim no. Ua li. Yog muaj xwm txheej dab tsi? Cas zoo li no? Me tub Fej Hoom, me tub Fej Hoom a, niag ntsej muag Vam Xeeb ntawd yog ib tug neeg txim xwb, nws ntaus neeg raug mob tas ces nws cia li khiav lawm. Hais li cas no? Tos tso, koj tsis txhob khiav. Tub ceev xwm Tsav Ntxawg, tus no ces txawm yog tus zais Vam Xeeb ntag, cia li ntes nws. Thov koj ho koom tes nrog peb thiab. Ces kuv pab kho lawv cov mob tso. Yaj Koob, mus nqa cov tshuaj nyob rau hauv tsev tuaj, nws nyob rau ntawm lub thawv. Tom ntug zos muaj ib lub tsev hauj sam qub, nej zaum Vam Xeeb mus nyob rau tod lawm, koj kav tsij nqa tshuaj mus rau nws tsuag tsuag na. Ua li xib fwb. Koj tsis txhob xav li cas, twb yog hais tias kuv tus me tub tsis paub xwb, nws thiaj li tau ua li no lawm. Kuv tsuas yog hais tias pab tau li qhov uas kuv pab xwb, ntawm no kuv tsis tshua hauj lwm lawm, kuv thov mus lawm na. Tus kwv Fej Hoom, thov caw koj nrog peb mus tau. Yog yuav mus qhov twg ne? Ntshe nws paub hais tias Vam Xeeb nyob rau qhov twg pob. Yaj Koob. Koj yuav mus qhov twg? Mus qhov twg los tsis cuam tshuam txog koj. Puas yog koj yuav mus lawm tom cov tsev tod no? Ntawm koj nws yog dab tsi? Tseem ceeb heev li los? Tsis tseem ceeb li koj xav. Yog vim li cas koj tseem ho yuav dag kuv thiab? Sim muab nws los rau kuv saib soj. Fwj no yog tshuaj los sav? Ua cas txawv ua luaj li? Yog ua cas nej ho tau cov tshuaj no thiab? Puas yog hais tias Vam Xeeb ob niam tub nej siv nej cov tshuaj kho tsis zoo, nej thiaj li tau nrhiav cov tshuaj no los kho nkawd? Muab rov qab los rau kuv. Txiv ntxawm xib fwb, txiv ntxawm xib fwb, yog kuv tuaj pab koj xwb. Tuaj pab kuv los? Nej sawv daws tsuas xav tua kuv noj pov tseg xwb. Nej sawv daws puav leej yog neeg phem. Txiv ntxawm xib fwb, kuv tau hnov xov hais tias Hoom Fej Hoom nws mus nrhiav tub ceev xwm tuaj ntes koj no, kuv thiaj li maj ceem nrooj tuaj tom Paus Cwg Lim tuaj qhia rau koj paub, tab sis khuv xim kuv tuaj tau li zog lawm. Koj lam dag kuv xwb. Koj twb muab peb cov niam tub ntiab tawm los lawm, koj puas yuav yog ib tug neeg siab zoo npaum li koj na? Txiv ntxawm xib fwb, koj tsis nkag siab qhov kuv ua kiag li. Qhov uas kuv tau hais ua rau kom koj tu siab ntawd, twb yog ntshai tsam ces muaj neeg soj koj qab tuaj rau ntawm no ntag. Kuv thiaj li txhob txwm ua kom koj mus khiav nkaum kom deb, xav tsis txog hais tias koj tseem yuav mus nkaum nyob rau tom Hoom Fej Hoom tsev thiab. Nws yeej yog ib tug neeg uas tsis muaj pluaj siab zoo kiag, nws tsuas yog xav ua phem rau koj xwb. Yog vim li cas nws thiaj li yuav ua phem rau kuv? Vim li cas nws thiaj li yuav ua phem rau kuv na ha? Tsis yog vim li cas, nws yog ib tug neeg txia ntshav, cov neeg uas nyob rau hauv tsev kawm Vus Yees, nws yeej nrhiav txhua lub tswv yim los rhuav tshem. Koj tsis paub tias nyob rau kev sib tw zaum tag dhau los no, kuv thiaj li tau hais kom koj ua li ntawd rau nws. Qhov tseeb tiag nws yeej tau phem txaus rau peb lawm, kuv yeej ua tsis tau li cas rau nws, kuv thiaj li hais kom koj ua li ntawd xwb. Tsis yog, yeej yuav tsis yog kiag li. Nws yeej tsis yog haiv neeg uas coj zoo li ntawd. Txiv ntxawm xib fwb, koj tsuas yuav paub txog cov niag neeg nyob rau tom Xav Toos, koj yeej tsis paub txog txoj kev phem nyob rau hauv qab ntuj no. Txiv ntxawm xib fwb, koj saib seb mas. Qhov tseeb tiag yog kuv nqa cov tshuaj no tuaj cawm koj ob niam tub ntag, tab sis kuv tuaj txog tom ib tog kev tau ntsib Hoom Fej Hoom tus thwj tim Yaj Koob, nws muab ntaus tawg tag lawm. Tau kawg Hoom Fej Hoom, koj ua txoj ua tus siab zoo xwb, kuv yuav tsum tua koj pov tseg xwb. Txiv ntxawm xib fwb, puas yog hais tias niam ntxawm nkawd tsis muaj txoj hau kev pab tau lawm? Txiv ntxawm xib fwb, koj txiv, zaum no koj niam, koj txiv, yog zoo li no ntshe tsis muaj hau kev pab lawm, pab tsis tau lawm, yeej pab tsis tau lawm tiag. Twb yog tim Hoom Fej Hoom ib leeg xwb. Yog lawm, qhov nkawd tuag no yeej yog tim Hoom Fej Hoom xwb, yog tim nws ib leeg nkaus xwb. Koj yuav tsum pauj kom tau kev ntsim siab rau koj ob niam tub, txawm li cas los yuav tsum pauj kom tau xwb. Kuv yuav tsum pauj kev ntsim siab, kuv yuav tsum pauj kev ntsim siab xwb. Koj yuav tsum tua Hoom Fej Hoom pov tseg. Kuv yuav tsum tua Hoom Fej Hoom pov tseg. Kuv yeej yuav tsum tua Hoom Fej Hoom pov tseg nkaus xwb. Txiv ntxawm xib fwb, kuv mus saib tus tub ceev xwm ntawd mus lawm los tsis tau, koj nyob twj ywm no txhob mus qhov twg na. Koj txiv, koj niam, koj niam, koj niam, koj txiv, koj txiv, kuv tsis tau lawm, kuv tsis tau lawm. Koj txiv, koj yeej tsis txawj, koj yeej tsis txawj tuag kiag li. Kuv yeej yuav tsis lam pub koj tuag, koj niam. Koj txiv, lwm tiam kuv tseem yuav rov los ua koj poj niam ib zaug ntxiv. Koj niam, tsis xav tau, yeej tsis xav tau, tsis xav tau lwm tiam kiag li. Koj niam, koj yuav tsum nrog kuv nyob rau tim no xwb. Txiv tus me tub, koj niam nws tuag lawm na. Txiv tus me tub, txiv tus me tub, txiv tus me tub. Txiv tus me tub, txiv tus me tub. Xib hwb Siv Yis, koj ua tus lag lawm, kuv ntseeg hais tias koj tus tub tsis paub qhov tseeb. Txij no mus yog neeg mob los yuav tau ceev faj, tsis txhob pub muaj teeb meem ntxiv lawm. Yawm, koj saib mas, tam sim no ntuj twb yuav los nag lawm, kuv xav hais tias nej txhob maj mus nyob ib chim kom ntuj tuaj nag tso mam li mus. Tsis noog lawm ces yog ib qho uas zoo heev, yuav tsum nco ntsoov noj tshuaj rau na. Tsis txhob hais tias nws zoo me ntsis lawm ces yuav tsis nco qab noj tshuaj rau. Yeej yog li koj hais kawg. Me ntxhais Dej Laim na. Koj txiv, twb yog li no, Dej Laim paub hais tias yuav yuav Fej Hoom, yog li nws paub qhov tseeb lawm, ua rau nws zoo siab heev li. Tau ob peb hmo no pw tsis tsaug zog, nws yeej xav kom sai sai no tau nrog Tub Fej Hoom ua txij ua nkawm no. Tab sis ib sij huam nws ho tau txais ntawv xov xwm tim teb chaws Askiv hais tias nws txoj kev kawm ua kws kho mob kawm tau zoo tshaj plaws nyob rau hauv lub teb chaws Askiv, lawv yuav kom nws cia li rov qab mus kawm li ib xyoos ntxiv. No los kuj yog ib lub caij nyoog uas zoo tshaj plaws li lawm thiab, nws thiaj li tsis pub plam mus. Koj hais li ko. Kwv Siv Yis, yog hais tias koj tus tub neb tsis xav li cas no, puas yuav kam muab txoj kev qhaib no ncua ntev li ib xyoos ntxiv? Yog lawm, me ntxhais Dej Laim los nyuaj siab heev li, nws yeej xav tuaj thov txim kiag ntawm no, tab sis lawv pheej tseev kom nws mus kom sai sai. Tsis ua li cas yeej tsis ua li cas kiag li. Nws tau mus rau lub teb chaws vam meej lawm, kuv yeej nrog nws zoo siab kawg nkaus li lawm. Tsuas yog hais tias kuv muaj txoj hmoo tos ib tug poj niam zoo npaum li nws, tsis hais tos ib xyoos xwb, tos tsawg xyoo los kuv yeej tos. Koj niam, koj saib mas, kuv twb yeej hais lawm hais tias Tub Fej Hoom yog ib tug neeg txawj xav heev li. Yog muaj hmoo Dej Laim tau ua koj tus poj niam, ntshe yuav ua lub neej tshav ntuj nrig xwb. Kws kho mob Faiv, koj ho txawj qhuas dhau lawm. Yog hais tias me Tub Fej Hoom muaj hmoo tau me ntxhais Dej Laim ces ntshe tiam tas los nkawd yog txij yog nkawm. Txiv, cia peb sawv daws noj ib qho khoom txhom ncauj tso. Ua li. Cov neeg ua hauj lwm ntawm no ne? Tsis nco qab lawm. Hnub ib nyob rau hauv kev sib tw kuv maj mus kho mob heev li tsis tau khoom mus saib. Tub Fej Hoom, tus uas nyob pem taub hau tso ntxhuav ces txawm yog koj los? Yog lawm, ob peb xyoos no yeej yog kuv tuaj pem taub hau xwb, yog muaj dab tsi no? Tsis muaj dab tsi, tsis muaj dab tsi, tsuas yog lam nug xwb. Cov neeg txib ntawm no mus twg tas lawm, kuv mus nrhiav lawv tso na. Dej Laim yog ib tug neeg uas tshaj lij kawg nkaus li, nws tseem hluas tag npaum li ntawd, nws yog ib tug uas tshaj lij tshaj nyob rau teb chaws Askiv, ntshe huab tais Askiv nrog rau nws cov poj niam tub se los yeej xav tuaj kho mob ntawm tus muam Dej Laim xwb. Yog vim li cas nws yuav txawj ntse tag npaum li no li lauj? Nws nyuam qhuav kawm tiav xwb, tsis tau xav hais tias yog ib tug kws kho mob, yuav ua cas yog ib tug kws kho mob tshaj lij. Nej sim xav soj, yog lwm hnub kuv tau ib tug poj niam zoo tag npaum li no, ntshe kuv lub neej yuav zoo heev li, ntshe yuav tsis tau, kuv yuav tsum tau rau siab pab kuv tus kheej thiab yog li ntawd kuv thiaj li yuav phim nws. Xib fwb, zoo nkaus li koj muab hais tau tshaj zog lawm na. Yog li koj hais lawm, txawj zog. Txiv, yog zoo li no lawm kuv mam li mus qhib ib lub tsev kho mob nyob rau Hong Kong kom peb lub tsev kho mob puas cia li nthuav loj zuj zus tuaj. Ua li los tau kawg, txoj kev qhaib twb ncua ntev lawm, lub tsev uas yuav mus qhib nyob rau Hong Kong los twb hais tas lawm thiab. Cia ua li no, lwm lub lim tiam koj mam li mus puas tau? Tsis tau, qab heev lawm. Tam sim no kuv twb xav mus rau Hong Kong lawm. Yeej tsis saib, luag twb mob siab mus rau teb chaws Askiv lawm. Puas yog mas? Yog hais tias kuv tsis qeeb siab thiab yuav ua li cas zoo, yog tsis rau siab caum tsis cuag luag. Koj txiv, txawm yuav mus sai me ntsis los yeej tsis ua li cas. Tau kawg, txiv mam li npaj sai sai rau koj. Niam laus, cov nkoj mus rau Hong Kong ib lwm tiam muaj ib lub xwb, wb thiaj li mus nkaum tau peb hnub no. Kuv mas ntshai tsam pliag koj txiv nrhiav tau wb. Kuv yeej ntseeg tau hais tias tam sim no kuv txiv yeej xav tau mus rau txhua txhia qhov chaw ntawm txoj kev uas yuav mus rau teb chaws Askiv, tas tsis txog hais tias wb yuav mus nkaum rau pem tsev teev ntuj xwb, yeej tsis paub hais tias wb yuav mus rau Hong Kong, tso siab ntag. Yog lawm, wb twb hnav li txiv neej tsis tag li ntawd, tseem pawv npe lawm thiab lawv yeej nrhiav tsis tau wb. Neb mloog kuv hais na, neb mus zov tom chaw nce nkoj yuav tsum saib ntsoov txhua tus neeg lub ntsej muag kom zoo. Nkawd yeej yuav tsum hnav khaub ncaws txiv neej xwb. Yog hais tias leej twg ua tus pom, kuv yuav muab nuj sua plig rau. Dej Laim twb mus teb chaws Askiv lawm no ne, cas ho cia wb tuaj nrhiav ntawm no mas? Qhov uas Dej Laim mus rau teb chaws Askiv yog dag xwb, qhov uas mus Hong Kong thiaj li yog tiag. Lub nkoj uas mus Hong Kong, lub uas mus txog sai tshaj plaws ces nyob ntawm no ntag. Nkawd yeej yuav tsum mus lub no. Wb ob leeg xwb yuav ua cas saib txhua cov neeg coob npaum no? Yog lawm. Nyob li ntawm Dej Laim, nws yeej ib txwm nyiam nyob pem taub hau nkoj xwb, peb cia li mus nrhiav nws tam sim no. Niam laus, nkoj los twb yuav tawm thiab, wb cia li mus. Yog li wb mus. Txais koj lub hnab rov qab mus. Koj mas tshaj li kawg li. Kws kho mob fais. Kws Siv Yis, nws ho tuaj ua dab tsi ntawm no thiab? Tuaj de saib mas, kuv yeej xav hais tias yuav tsum yog koj, tab sis kuv tsis hu tsam yuam kev, yog ua cas koj ho tuaj ntawm no? Txiv hlob Faiv, koj los zoo siab kawg thiab los? Paub hais tias kuv yuav mus rau tom Hong Kong thiaj li txhob txwm tuaj xa kuv, ua tsaug ntau na. Yog lawm, yog lawm, koj twb pam xeeb mus rau tom Hong Kong tias kuv yuav tsum tuaj xa xwb. Tab sis peb tsis yog nyob rau pem taub hau nkoj, peb nyob tom qab xwb. Txiv, tam sim no twb yuav txog sij hawm peb yuav tau mus lawm. Me tub Fej Hoom, nyiaj txiag thiab daim ntawv rho nyiaj nrog rau txiv ntxawm Tooj tej chaw nyob koj yuav tsum kho kom zoo cia na. Ua li ntawd, thaum mus txog rau Hong Kong kuv ua tub mam li maj nroos mus nrhiav kom tau txiv ntxawm Tooj, kuv mam muab daim ntawv rho nyiaj rau nws. Yog tias qhib tau lub tsev muag tshuaj Paus Ci Lees lawm, kuv mam li xa xov kom neb tuaj. Tub Fej Hoom, ua zoo saib xyuas nawb, muaj dab tsi sau ntawv los qhia koj txiv wb thiab. Txiv hlob Faiv, ib xyoo uas tau teem tseg ntawd kuv yuav nco qab ntsoov cia. Ua li, ua zoo saib xyuas. Kav tsij mus las, mus ua kom cov neeg txawv teb chaws paub hais tias Paus Ci Lees cov txuj ci zoo li cas los. Ua li ntawd. Txiv, niam yau, kuv mus lawm. Mus zoo os. Yog li ces peb mus lawm na. Xav tsis txog hais tias nws yuav mus qhib tsev kawm nyob rau tom Hong Kong. Yog zoo li no ntseeg tau hais tias nws yeej yuav tsum yog kuv tus ntawm no tus xib fwb xwb xwb thiab tag, puas yog? Yog lawm, tub yawg hlob, tsuas tsuas los wb mus zaum pem taub hau nkoj. Wb mus. Muaj dab tsi no? Nej na, tawm mus lawm sab nraud. Mus, mus. Yog ua cas lawv mus tag li lawm no? Yog vim li cas ne? Tub yawg hlob, caw zaum. Ntaj Neeb a, yog vim li cas txhua txhua zaus koj yuav ua tsis txaus ntseeg li? Koj yuav tsum ua kom txaus ntseeg me ntsis puas tau? Xib fwb Fej Hoom, li no thiaj li yog ib qho zoo. Puag ta kuv twb yeej los hais meej rau koj paub ua ntej lawm, thov koj tsis txhob los cuam tshuam peb puas tau? Ua li cas no? Ntawm no yog sawv daws qhov chaw noj mov, kuv los noj mov xwb tsis tau thiab los? Caw koj ywj siab, peb kav tsij noj mov xwb os. Tus nqaij nyuj ntawm no cas tsw qab ua luaj li, yog hais tias muab tso rau hauv qhov ncauj, ntshe yuav qab heev. Niag npua rog, koj puas saib ib tug? Xib fwb, kuv ntev tsis tau li, kuv mus lawm na. Kav tsij zaum. Yog lawm, yog ib lub caij nyoog zoo rau yus, yuav tsum xyaum ua siab ntev. Xib fwb Fej Hoom, ua neeg nyob hauv ntiaj teb no, txawm hais tias tsis yog vim nyiaj los yeej xav kom tau zoo xwb na. Koj sim hais saib yog ua cas koj tsis quav ntsej txog nyiaj txiag kiag li? Txhua txhua tus neeg nws yeej muaj nws txoj kev ywj siab. Yog hais tias koj xav nyob ntawm no los ywj koj tau. Txawm hais tias koj yuav thov kuv tsis tseg los kuj nyob ntawm koj xwb, tab sis tsis paub xyov kuv puas yuav teb koj. Yog hais tias koj tseem ua nruj thiab no, kuv qhia rau koj ua ntej na, kuv yeej muaj peev xwm ua rau koj tus ntawm ko tsaug zog ti nkaus hauv koos los yeej tau. Nkag siab lawm pob? Koj yog ib tug neeg uas tawv ntsuab tshaj plaws kuv tau ntsib los no. Koj tseem yuav tau txog thaum twg thiab no? Koj xav tau dab tsi yeej mam hais los kiag, tsuas yog koj hais tawm los kuv yeej muab tau xwb. Koj sim hais saib, yog vim li cas tiag koj thiaj ua li no rau kuv? Kuv paub lawm. Koj xav hais tias kuv tsis txawj txuj ci, tsis tsim nyog ua koj tus thwj tim puas yog? Tau kawg, kuv mam li muab kuv txoj kev txawj rau koj saib. No yog kuv cov txuj ci. Nej ntsia seb nws cov txuj ci os. Hais cov zaj, nab, tsov, tsov liab. Zoo li cas, puas heev thiab? Tseem tshuav cov uas heev tshaj no. Nws ces txawm yog cov txuj ci kab tawg. Xib fwb, kuv nyiaj tsis tau mus ntxiv lawm, cia kuv muab nws ntaus kom tuag kiag xwb. Tsis ntaus kuv sob, cia li ntaus kiag, ntaus kiag, ntaus kiag na has, tsuag tsuag cia li ntaus kuv, ntaus tsuag tsuag. Tub yawg hlob, tub yawg hlob, koj tus ko muaj ncauj kam ntaus tub yawg hlob los? Tub yawg hlob, koj tsis ua li cas pom? Kuv tsuas yog ntaus kom nws tsaug zog xwb, txog hoob koob lawm nws yeej yuav tsum tsim rov qab los. Hais txog ntawm kuv cov thwj tim tsis tshua paub cai, yog li ntawd kuv mam li qhia rau lawv. Peb mus. Koj ces tuag nyog lawm lauj. Li no mas nyuam qhuav ntxim xwb os. Tub yawg hlob, ua li cas rau koj lawm? Tub yawg hlob, puas yog tias koj tsis xis neej? Tub yawg hlob. Maiv Lis, koj los tau ntawm no ces zoo heev li, kuv tseem ntshai tsam koj raug lawv muab ntes lawm. Yog kawg, kuv yeej raug nws ntes lawm los mas. Yog koj hais dab tsi? He, he, koj puas hnov na? Maiv Lis. Nws ces yog Hoom Fej Hoom tus thwj tim, lub npe ces hu ua A Xus no ntag. Tsis tas li ntawd nws twb tsis paub kuv, nws tseem rov qab muab kuv lub nyiaj no rau kuv lawm thiab. Nws tsis paub koj no los? Koj tso siab, nws xav hais tias kuv tsuas yog ib tug neeg dog dig xwb, ntshai tsam lwm tus ua siab phem thiaj li tau hnav khaub ncaws ib yam li txiv neej no. Nws siab zoo heev li. Ho yog, ntsia koj lub yam ntxwv ntawm koj mas zoo nkaus li koj yog ib tug neeg vwm, tsis yog koj nyiam nws lawm los? Kuv los kuj tsis paub thiab, ntawm nws tseem txawj lus Askiv thiab hos. Ua cas nws yuav txawj ntse ua luaj li os? Koj puas paub hais tias lawv yog cov yeeb ncuab na? Koj xav ntxeev siab rau kuv los? Nws tsuas yog Hoom Fej Hoom tus thwj tim xwb, tej zaum yog nws tsis paub, nws thiaj li mus nyob yuam kev nrog nws tus xib fwb lawm xwb. Ho yog, kav liam, kav liam, kav liam lauj. Koj twb tsis paub hais tias kuv ntsib teeb meem ntau npaum li cas, tshuav me me xwb ces lawv ntes kuv kiag lawm. Zoo rau qhov hais tias vim kuv ntsib tus txiv neej ntawm qhov chaw wb nce nkoj, twb yog muaj nws pab kuv xwb. Ho, nws kuj tau pab koj thiab los? Niam laus, koj puas nug seb nws lub npe hu li cas no? Nyob rau Hong Kong nws lub tsev nyob rau qhov twg? Kuv kuj tsis muaj coj kav yuav nug nws ntau thiab, kuv hnav zoo li no kuv ntshai ib tsam ces nws paub kuv. Os, ho yog.